Oh my God. So guys, morung te jai ase etia. Christmas host kuribole morung khan kina preparation jai ase, etu ami khan opor te dikhai dibo. We are on the way right now. Etia pongji jabo, eman bhal para rasta khan toh ena sapha para dikhi ase etia. Ki banai ase etu dikhai dibo de. So, etu gari osor jabi pare. Hello guys, welcome back once again. Etu tu Longsai morung la bahar ekta ase. View eman bhal ase, etu ke sai jaise koile cliffs ase, ekdam Rangkhang na. Tingsang cliffs aha la ase, niche te jaise koile viewing place. Tourist khan bishi aha jaga toh etu line he ase, cliffs na. Yate para opor jaise koile bishi opor wala mountain pai de. Aru taikhan etu toh preparation jai ase Christmas. Christmas host kura khan la morung ekta ase. So yate moikhan Wangkhua mati ase, etu machang ekta. Nagamese para koise koile etu machang ekta ase. So etu banai ase, eman sundor banai ase. At the same time tate gallery kobo na, rest house kobo na, tree house kobo, ekdam sundor para etu yunpan kati di kena Nagamese para kina mati ase na, etu kati di kena toh tate rest house ekta nisna banai ase, etu dikhai dibo. Aru gahori kiman mari ase, mo kiman mari ase, guru kiman mari ase, preparation kina jai ase, taikhan logot interview short, taikhan la leader ekta logot interview lobo, ena kurina ami khan ke etu tu preparation vlog ekta Christmas karne na, etu dikhai dibo kurina etu janai di ase. So let us enjoy, guys. Etu dikhai di ase, see, etu tu machang tu bishi lamba ekta ase, eneka sundor banai ase. Etu tu bosti style te bana laga ase. Bosti etu tu pupa khan la time para na, forefathers khan la time para hi etu machang khan tu na ena banai na shuru hua ase de. Aro bishi morom view tu ki lage koile tu, yeah, this is the place like Rangkhang ase tu etu tu. Ekdam ucha Rangkhang ekta ase, aro history thaka laga. Bishi manu sang te pongja manu khan para janibo, etu niche te jaise koile tu Tingsang cliff pabo na, Tingsang. Etu cliff pabo, etu jaga para hi mane aha laga cliffs tu, etu 3-4 kilometers bishi lamba ase, ena jai ase. So, see, aro etu view khan tu pura sang la mati ase. Etu opor opor mountain khan la naam alag alag ase, hoile bi mistake koile tu bia. Etu karne moi eman nakobo. Aro yate see, chukri khan ekdam heavy preparation jai ase yate. Na, etia toh time bi pongji ase na. Cho, cho, aste kuribi. Yate pura etu color mari na chuna khan lagai na etu na sister khan toh bishi sacrifice kura manu khan ase, youth karne, society karne, takhan para hi na lead kurina kuri ase. Kam te sai na appreciate kura bi janai di ase. See, pura litra hoi na, see, kapor sapor tak bi pura litra hoi na, etu kun sacrifice kuribo, eman dukh pai na, see. Pura litra hoi na. Etu chuna para pura litra hoi na. Kam kura toh bishi manu etu kuribo naparibo toh. Ase, didi ase. Moi la didi bi tate ahina ase. Dimapur wala. Aru didi khan see. See, takhan etu kam bishi bhal para kuri ase, appreciate kuri ase, kiman manu yate participate kuri ase. So the interesting part, etu la view te uthibo. So guys, itya tree house te uthi jabo de. Etu toh moikhan Nagamese para kina mate, etu ghas piche te bhal para dikhai dibo. Etu time te apni khan bi comment kuribi. Ghas etu mitha mitha cheez ola la ekta ase. Na, jungle te ola la ekta ase, tenga ghas na. So tate uthi jai ase, bishi sundur banai ase, step ekta na. Bosti te ena bana toh like, aibi, come cameraman. Dimapur, Kohima te toh alag alag jaga te park khan te banai na dikhi. Bosti te toh first time ase, takhan ke appreciate kuri ase. Kun manu etu idea toh olaise na? I salute. Salute dia dikhai di ase. Aro moikhan uthi jai ase. Come on, cameraman. Cameraman toh behind the scene, tai bi bishi sacrifice kuri ase, Mister Nokchong from Dimapur. Tai para madad kurina na assist kuri di ase, koina etu bi janai di ase. Come on. Etu opor view ekta ase. View eman bhal ase na. Etu ghas toh pura nakati di kena eneka rakhi di ase. Ena kurina toh side side laga eneka capture kuri kena ena banai ase. And see, moi la uncle etu ase, etu ase, ghas khan see, side side khan toh pura yate na. Ghas toh pura kati dia nai. Etu decoration ekta bhal lage. Kile koile pura kati dise koile toh kiba ekta napongja nisna hobole thaka. Etu yate branch khan alag alag rakhi di ase. Etu karne olop sundur dikhi ase. Yate sabi Ili. Yate sabi. Say hi. Hi. Phuini ase Ili. Moikhan eki logor te journey aha. And here Miss Yongmai. Say hi. Hi. Kine lage? Ghas la opor te na bishi sundur dikhi na. Aro view khan tu dikhi ase na etu. Tingsang te jaise etu. Kali morning ja toh. Aji morning ja na etu Tingsang cliffs para hi etu aha ase. So it's a nice place, guys. Moi pura details dikhai dibo aro takhan laga chairman, secretary or someone na kunuba ke log pabo, takhan log pai na preparation kina jai ase age te koa nisna etu dikhai dibo. Christmas alag alag jaga te viewers khan bishi manu etia sai na thakibo. Bosti te khorai kena bishi bhag tu enia thakibo, town te city te thaka khan ke bi. Moi khan side pra aro etu host kura Morung la side pra Merry Christmas wish kura bi etu bi janai di ase. Guys, aya, very much interesting. Tate mo bandi na ase, etu morabole ase. Etu dikhabo, gahori khan pura tate thuri na ase. View tu eman sundor dikhi ase, age te tate uncle dikhi ase. Say hi. Etu moi la uncle ase. Etu jaga tu eman. Sabi tu eman support ase. So, yate pra moikhan etia niche te jai jabo. Pura moikhan niche te jai jai ase. Ena kurina step tu eman bhal, ha? Etia gahori khan nohoile morung bitor te preparation ja manu khan kinika kuri ase etu dikhai dibo apni khan opor te na. Yate bi ghor ekta banai ase, eman sundor para banai ase. Etu ki karne banai ase, so khotom hoine janibo. So yate morung tu etu ase. Etia bhat kha la time mani ase, moi olop aste jabo. Eman sundor morung, etu dangor morung ekta ase de. Yate apni khan dikhi pari ase na. So guys, this is morung. Apni khan bi bishi manu jani na thakibo. Morung tu etu koa ase, log drum. Etu mara wala tu etu ase. Hodai mari na bajai thake na. Aha khan, ja manu khan. Apni khan bi ahi kena practice kuribo pare etu ke. Aro, see, bura baba khan yate kam kura, tai khan para lead kurina sob kam tu etu host kura laga, Christmas host kura laga, morung la senior citizen khan ase, aro alak khan tu bishi manu tu jungle te ase etia. Mo dhuribole, guru dhuribole, gahori lobole aha khan ase. Hey brother, kena bhat khai ase etia? Oi, bhat khai. Kam khotom hoise nai? Khotom howa nai. Aro bi howa nai, kam bishi ase. Aro yate log drum dangor wala tu dikhai di ase. Etu tu bishi dangor. Etu tu apni khan bi janibi, yate khushi khushi namare. Aha manu khan bi khushi khushi namaribo. Occasion time te etu chula laga cheez ekta ase, niyam ekta ase. Etu karne khushi khushi na chulabo de koina etu bi janai di ase. Chauka te preparation is going on. Ekdam heavy preparation jai ase yate. Cook khan yate para kuri kena this time laga program toh pura jabo de koina janai di ase. Yate ama ekta thakile moikhan pet bhorta thake, etu nisna yate ama khan ase. Moikhan toh phomen minu mate. Cook wala karne mane takhan para this time la season la toh fully takhan para risk loi kena yate na thakhan bi thakibo pare aro takhan yate kura toh sabji khan bi bhat khan bi takhan para pura kuri di ase de koina viewers khan opor te etu bi janai di ase. Kiman bhal para apni khan kuri ase, bhal para pakabi aro Isor para bless kuru de koina janai di ase. Christmas pongji lo howa bro. Over khushi para sob manu olop olop bhangsi ase. Bhangsa. Bhangsa. Eta back side te dikhai dibo. Yate see guys, this is the place. Moi khan toh maite pam mati ase etu ke. Etu apni khan kotha para kina mate mangso kata jaga ase. Pura mangso toh yate ekdam ketia bi narakhi thaka laga mangso toh yate mut te rakhi bole ase. Etia party time te host kora la morung ekta ase. Aro etu sabji dikhai di ase, soisu. This is soisu. Etu tenga cheez ase. Mangso logot one of the best sabji ekta ase. Etia moi mo khan, guru khan, yate ki pai ase, gahori khan, etu khan pura dikhai dibo. Moi, I really appreciate, yeah. Kiman dukh pra bosti manu khan inia dukh pra kuribo pari ase. See, gahori toh bishi bhag toh ana nai koi ase, yate charta moi dikhibo pari ase. Pura khumai na ase, dangor dangor. Etu osor pra nohoi toh. Sacrifice kurise de, Christmas karne, tahan ke bi Isor pra etu pra bishi dangor bless kuribo koina hope kuri ase. So this is mo. Mo moikhan mate enika bandi na moikhan rakhe. Etia kha lua khilai ase uncle pra, see. Eman dangor ekta ase, see. Aiya, etu thuri. Acha, uncle, etu toh thuri kena ana ase, moikhan jungle laga? Hoi toh, hoi toh. Ketia thurise? Hapta par hoise de. Ehe, bishi dukh pai na thurise bola? Hoi, aro bishi bhag toh jungle te ase, etia thura nai. Acha, kiman thuribole ase etia? Etu, tinta. Aro tinta bi thuribole ase? Hoi. Acha, pani khilai di ase. See. Pani moja para khai ase. Ha, see. Etu nimok aro pani mix kuri, moja para. Etu nimok, bishi bhag malik khan para bi nimok khilai kene tahan ke enia rakhi rakhi jungle te bi enia hoise koile ekdam close hoi jai moikhan logote. Ghor te pala cheez ekta nisna na, enia hoi jai. So moi apni khan te muk dikhai di ase. Oh my God. Ekdam moja para khai ase. Guys, planning secretary logot log pai ase. Etu Christmas host kora la morung laga planning secretary ase na? Yes. Hey, khushi paise de. Thik ase. Aru first appreciate kura kotha kobo. Decoration para shuru hoina apni khan bosti te toh, I think, first time ase niki? Ekdam effort di kena ekdam alag ekta sundor dikhi ase bosti toh. Aru apni khan etu banner khan kot kot te aru yate ghor khan bona dikhi na toh. It's a creative thing. Aro apni khan la plan toh kine ase? Ita mo toh thuri na ekta dikhi ase, aro kiman maribole ase? Manu koa toh bishi maribo koa nisna bi huni ase. Hoi. To first of all, moi apna yate pungja karne bishi khushi paise. Ha, thank you, thank you. Apna laga YouTube channel te bishi manu subscribe kore. Ha, ha, ha. To manu sob pra sai kena witness kuribo koina hope ase. Acha, acha, thank you, sir. To man preparation to bhal para hi jai ase, etia tak to bhal para kuri ase. To aman Morung para etu 2023, 2 laga Christmas host kuribo koina pray kurina rukha nishina aji tak eku dikdar nohoi kena, ki bicharile bi, ki kurile bi eneka success kurina ahi ase. Etia aman wait kura to jungle phale etia mo naha. Ha, ha, ha. Duita tinta ase. Acha, acha. Etu kali porsu majot te ahibo lage. Ha, ha, ha. Nohoile to, ha, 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 aman to bunduk pra morai kena jungle pra ena anibo. Acha, acha, acha. Aman to eneka jinda te anibole eneka try kurina ena ase. Acha, aru acha, dusra, the rest of the program to aman thik hi jai ase. To bhal pra khatam hobo karne apna khan hi, apna khan bi pray kuri thakibi. Sure, sure. Acha, sir, moi hudibole mon thaka toh, mo toh kiman ase? Sob milai kena kiman maribole ase? Mo toh charta ase. Oh, mo charta na? Hoi. Gauri yate bi bishi dikhi ase, kiman ase yate? Aru bi ahi khatam hua nai. Khatam hua nai na? Hoi, bishi ahibole ase aru. Ai, preparation bishi jai ase, aru apni khan laga followers khan, like, public khan de. Apni vote of thanks tahan la kam hisab te appreciate kuribo koile kiman percent dibo apni? Percentage hisab te dise koile number one. 80, 90% dibole ase. 80, 90. Hoi. Vote of thanks kobi koile short pra tinta line te kina kobo tui? Tinta line te? Bishi cooperation dise tai khan. Etu karne bishi khushi paise. Tahan la cooperation na public laga cooperation ba Morung manu la cooperation ba etu aru party Christmas fest ekdom successful hobo koina hope kuri ase etia tak. Tahan nathakise koile to aman kam to naparibo. Hoile bi tahan la effort pra, tahan laga support pra hi etia tak eneka ki kuri ase, eneka success pra kuri ase. Etu karne bishi khushi paise. Aiya, thank you, thank you. Log pai na khushi pai ase, aru apni khan la kam, leaders khan sob apni khan te appreciate kori janai di ase de. Okay. So guys, interview to yate end kuri jai ase. Etu mo moi olop dikhai di ase. Iman dangor ekta ase, etia bi jungle te tinta charta ase koi ase. Gauri to apni khan ke dikhai dise. Ekdam heavy preparation jai ase. Moikhan la side pra bi best wish kuri ase, aru busi manu pet khali kurina Christmas la party to thik pra khabo de, etu khan khotom nohoa tak khabo de, moikhan bi koina pray kurina rukhi thakibi, aru sob manu karne etu Christmas season to blessing te turn hobo karne moikhan hope kuribo, aru viewers khan kiman ase apni khan bi alag alag jaga te khai lebi. Etu host kura Morung la side pra, moi jun la side pra, aru Morung manu khan la side pra, busti side pra, apni khan te bi Merry Christmas wish kura etu janai di ase. Bye guys, see you in next video.